Ndikukhulupirira tonse tikukumbukira bwino oyimba uja dzina lake limene limatchedwa kuti IWK ndi uja oyimba amene wakhala akuphwanyisa mutu akonsoma nthawi yapitayi. Iyeyo wakhala akudzitamandira yekha amene kuti iyeyo ndiye mfumu ya hip hop pamene anayimba nyimbo ina imene amati ndabweranso. Nyimbo iyi itatuluka ya remix makamaka nthawi ya video. Iyeyo anayankhula kuti nyimbo imeneyi yamutengera ndalama pafupifupi 20 miliyoni Malawi kwacha. Patadusa kanthawi anajambulanso video ina imene anadzitamandira payekha kuti video imeneyi yamuonongera ndalama pafupifupi 100 miliyoni kwacha. Anthu ndikumayankhula kuti mwina mwake ulendo oyambirira uja zinkamveseseka chifukwa chakuti munali masine a ndege, munali masine a ku airport ndi zinthu zina. Kupeza zinthu zimene zija mu video chikhonzadi kukhala chinthu chodulirako, koma nanga video iyi imene ankangoyimba ndi malinga mafiya kubala ikhoza kufika pati ndi 100 miliyoni. Wayo oyimba wake amene uja amene anali pa Times kufotokoza za konsoma kudandaula kuti akonsoma sanamuganizire iye nyimbo zake amaononga mamiliyoni ochuluka, bwanji sakumupasa ndalama zochuluka. Wamulalatira Rashley, wamusukuluza Rashley, wazuzula anthu amene akumuchita sapoti Rashley. Tatiyeni timvesere video yonse imene walankhulira munthu ameneyo. Kani ya lero ikupita kwa Mageto Youth mafana amene mukumakhala mukumapanga ma video anu kumalira online, kumapanga ma live videos kudira ngati kuti wina wake akukupangani all in this life. Let me tell you, nobody owes you in this life. Izizi zote muzipanga ma video anu kuti anthu akupangani support, anthu azikuthandizani kumalira. That's stupid. I'm being honest with you. That's stupid. Kumabwera pamene paja live malira kuti munthu muzithandizidwa. That's being stupid. That's being reckless. That's being nonsense. I'm being honest with you. Mwalive sisa mwana bwino. Tosefe tukumana na mavuto in this life. Koma kolirira ndi kumwamba kwa Mulungu. Nobody owes you nothing. Nobody owes you nothing. Mwanda pasisa. Oso kwa baso mabimpira kwa. Mabifana, menyanani, konde beefy. O wina ama wina, o lose ama lose. You understand what I'm saying? Osa di kumawera. Bala hivi, they have got a cry. Kudan hazupanga na sponsorship. That's being stupid. Ndiposha mene mukupeleka ndrama inu. Let me be honest. I think when I'm going to organize I'll be honest with you as well. Uwenzi kuja, ukamusentro, zipatala za mbili, madera mbili mulanthu akuvutika. Osetenga tano zimezo mulapa sana kumeno. Muntu ofuna kuzipa, zipe! Who cares about you? You understand what I'm saying? Kwa organize maganizo kuti ufuna kuzipa, wajimwagale pamene wajako. You're a stupid person. Ndio usadi mwina wake, afuna kuzipa, tintandizi. What's that? Mukubanga to encourage mafana ambili. Ayamba kumatusa ma video azilira. I'm being honest with you. Azilira no ambili. Azibwera online kubanga ma live kumalira ngeli ngeli mwatandizi. Kademene lili siro sangasa. And we don't want it in Malawi. We don't want it. One of the best wina aliyesa kugwira ntchito ndi manja ake. Iwe mamuna abwino wamphamvu zako basi muzika kama malira mavesi mauje live. Also gwira ntchito batu. Gwira ntchito. One of the best amend your ways. My mistake amene munapanga aho balibe amene nakutumani. Anakutumani ndani. Kuti muzika panga mistake na muzika na me ona ndi bebe samala ndi khulukire. Fuck you! I'm telling you. 100%. That's being stupid. Mageto Youth. Ine oyimira Mageto Youth. Mageto Youth sabene kazipanga zimene. Mageto Youth apene apite asake drama. Pauka. Usali kuti ani vera chisoni. Ani ndikakadira pamene pacha.
kado imene sinofuna kulonaso inusu amene mukutenga ndalama kumatumiza kwa anthu amene ndalama zimenezo tapasena kuti nako ukuvutika mulungu akudalisa usabase zisiru zoganiza mopepera zoganiza mopusa mandipesesa bwinobwino mbadala ndizopusa tu chupa umu ndi mmene walankhulira IWK. Koma funso ndikumati izi zikuchitika chifukwa chani? Mbuyomu taonapo zitsanzo za anthu amene analira ma live video or else anthu amene anagwiritsa ntchito kuti nkhani zawo zimveke mwachisoni ndiyo linga chakuti anthu awavomerenso ku Malawi. Ndi Rashley ndi mmodzi mwa zitsanzo za Amalawi zimene nkhani yake zangochitika kumene. Mbuyomu Amalawi ambiri anamusika Rashley, sitinganame tonse amene tinachitira umboni zinthu izi zitachitika. Mu nthawi imene ndikuyankhula pano, Rashley ndi mmodzi mwa oyimba amene akupasidwa maofa uchuluka kwa anthu kuchokera kwa anthu pofuna kuonesesa kuti ubale wake ndi wa Amalawi udakali wabwino. Monga mwachitsanzo Vera Kantukule adalonjeza kuti Rashley akayimba nawo ku mwambo uja wa zokopa alendo. Iyeyo waitanidwanso kuti akayimbe ku Miss Malawi. Iyeyo emweyo Rashley wapasidwa maofa ndi oyimba uja dzina lake Black Jack. Koma funso ndikumati izi Rashley ankayenera kuchitiridwa? Rashley posachedwapa anali mkamwa dzina lake makamaka mu wiki apitawa mu nthawi imene Driemo anayankhula zokhuza iye ku dziko la Zambia. Tisanayiwale tatiyeni tikumbusire zonse zimene Driemo anayankhula mdziko la Zambia. You can say you're a good singer, but trust me, there's somebody else who is 100 times way better than you. Yeah. And it could just be taken. Yeah. In just a blink of an eye. I've seen people like in the industry, in the Malawi music industry, somebody who is just happening, and then out of the blue, blunders and everything. So Malawians, when they cancel you, they cancel you. Right. I don't know, I think Zambians are fair. In the sense of like somebody can do a scandal and everything, and then in 2-3 months We forgive them. You forgive them. In Malawi, you don't. And this guy, he's been struggling since 2021 until now. What? You get? Because of the mistakes that he did and everything. So Ndipo iyi ndi pati imene inayankhula Rashley kupempha Amalawi kuti amukhululukire pa zolakwika zimene anachita. Koma panopa Rashley ndi munthu wasopano. Amene simunakhululuke ndikupemphani lero mutikhululukire. Ndikhululukireni. Chinthu chija chinaphatikizidwa ndi china. Ndikhululukireni. Ndikuyambira pano ndione ndi nkhope ya munthu ozindikira. Ndidakufunsani funso omvera, mukuganiza ngati ndi chinthu chofunikira kuti Amalawi azikapitirizabe kumuchita ataki Rashley? Mukuganiza ngati ndi chinthu chabwino kuti Amalawi azikapitirizabe nkumamukumbutsa Rashley mwina mu zinthu zimene zinachitika kale? Mukuganiza ngati ndi chinthu chabwino kuti oyimba uyu dzina lake IWK akakhale panopa azikalalatira mafana ngati achina Rashley? Tiyeni tilankhule pano kuti ngati mukuonera video iyi ndi chinthu chokuti ndinacho sure 100% munamverapo nyimbo ya Rashley, koma amene munamvera nyimbo ya IWK ndi angati? Ngakhale ena muli pano amene mmakonda hip hop, koma funso ndikumati amene munamverapo kapena amene munanjoyapo nyimbo za IWK ndi angati? Okay, funso ndikumati mwaikonda motani video iyi? Taonerani video imene ili pa screen tikupaseni zifukwa zenizeni zimene zinabweretsa kutha kwa Rashley, kapena video ina iyi imene tikufotokoza za chinkulirano chimene chinalipo pakati pa Driemo ndi Rashley. Tikatha imeneyo pansipa pa video iyi mu nthawi ina yakeyo pazakhala video imene tizafotokoze zimene zinasatira after Rashley kulira pa interview. Dzina langa ndine Samma Video.